senja keemasan di sungai tersembunyi. Air berkilau, jantung berdegup. Hari ini kita berburu legenda. Tiba-tiba tarikan gila. Joran melengkung parah, Riel meraung, pegangan keringat, ada monster di bawah permukaan. Boom! Makhluk aneh menerjang. Sisiknya menyala, bentuknya tak masuk akal. Tetesan air menampar lensa, semuanya slow motion. Aku tarik sekuat hati. Joran berderit, lengan gemetar, adrenalin meledak. Dekat, makin dekat, lihat detailnya. Gila, ukurannya luar biasa. Kamu harus melihat ini. Jangan lupa subscribe dan like. Petualangan berikutnya lebih liar.